Tveimur mönnum við Steingrímsfjörð tókst að ávinna sér það mikið traust hjá steypireið á dögunum að hún leyfði þeim að sitja klofveg á bakinn á sér. Þeir telja hvalurinn hafi beinlínis beðið þá að losa kaðal sem fastur var sporðinn. Kristján Morunarsson. Fréttunum giftusamlega björgun steypireiðar sem strandaði í Hveravík, milli Hólmavíkur og Drangsnes á frídegi verslunarmanna hefur áður verið sögð í fjölmiðlum. Óvenjulegasti og áhrifamesti þáttur þessa litla ævintýris hefur hins vegar ekki áður komið fyrir almenningseyru. Það hvernig hvalabjörgunarmönnunum, feðgunum Magnúsi Kristjánssyni og Kristjáni Nóel sín hans, tókst hann á sambandi við hvalinn og vinna traust hans. Man var svolítið styggur fyrst, svona reyfiði sig hressilega þegar ég kom við hann fyrst. En svo eftir að við vorum búin að róa hann aðeins niður, þá hérna leiði hann okkur nú alveg að klappa sér og strúka sér aftur eftir sporðinum og svona. Og þá langaði okkur nú að fara með þetta aðeins næsta skref og fara aðeins á bak. Og þá fóru klifruðu við upp á hann og sátum á honum í svona smá tíma. Og hérna, það gekk bara vel, við tókust með okkur svona ágætis svona samvinna. Þessi samvinna sem þarna náðust í hvalinn gæti hafa reynst lykillinn að björgun hans. Þetta stærsta dýr jarðar hefði hæglega geta veitt Magnúsi þungt högg en leta hann óáreittan koma reipi utan sporðinn. Hvalurinn spriklaði reyndar aðeins þegar báturinn sundtannið frá Drangsnesi byrjaði að draga hann en losnaði leið. Þá var óleystur sá vandi að kaðallinn var enn bundinn við sporðinn. Þannig að hann var eiginlega sko laus með 50 metra langan sko tveggjatómu kaðall og vildi náttúrulega ekki fara neitt með það og syndir aftur upp í fjöru. Aftur dró báturinn hvalinn út og nú lengur út á fjörð og hófst þá reiptók. Hann dró bátinn aftur á bak á 7 mílna hraða um leið og skipstjórinn sló af. En þannig að þeir eru að sleppa honum fyrir rest og þá fór hann bara upp í fjöru aftur í næstu vík og hérna synti þar bara í hringi alltaf í fjörunni og var að skoða kaðalinn og það var alveg greinilegt að hann var ekki að fara neitt með þennan kaðal aftan í sér. Flestir töldu nú að hvalurinn myndi enda þarna ævina. Þá voru menn nú farnir að brýna hnífana bara og held að það yrði bara hvalaveisla sko. Það var einhvern veginn ekki hægt að labba frá þessu, þar sem ég setti nú hérna kaðalinn í sporðinn þá varði ég að losa hann úr og þurfti að fara þarna út í og hann kannaðist greinilega eitthvað við mig því að hann var alveg grafkjörum meðan ég losaði kaðalinn úr sporðinum á honum. Hvalurinn var greinilega fegin að losna við spottan því hann synti strax út á fjörð. Bara fór hann í rólegheit og synti tvo hringi út á fjörðinum, hvort hann væri nú gjörglega laus við kaðalinn og svo fór hann bara og lifir ábyggilega sínu lífi bara þarna út einhverstaðar. Mér finnst þess að þú hafa náð einhverju sambandi við hvalinn, skynjar þú það? Ég var alveg viss að hann var að biðja að hérna kaðallinn er í tekin úr sér. Og það var alveg greinilegt þegar hann synti hringi og hann lyfti kaðlinum upp á hausinn að hann vildi að við tækjum hann af. Og hann var ekki að fara neitt með, það hefur gefur hátt í 100 kíló þessi kaðall og 50 metra langur, þannig hann var ekkert að fara neitt með það aftan í sér, sko. Og jú, ég neita því ekki, ég fann alveg að hérna, hann vildi að þetta verið tekið og hann var alveg grafkjúra meðan ég losaði kaðalinn úr honum. Mér er svolítið skemmtileg saga fyrir barnabönni. En líka ógleymanlegt ævintýri fyrir hann sjálfan. Kemst í návígi við lifandi hval, þá hérna, þetta var æðislegt.